nomfile nomvukeli wethu onguyesu Kristu molweni. Igama lami ngibethunandi ngulumba baloka amakhawula. Nguzulu lona uKhalmeshe unofisa. Ndihamba naye ke unkosikazi wami uMamqoma. Molo Mamqoma. Bethuna I think mandinike nje a brief background of le business okanye le movement esibiza ngoba nguvi. It was year 2020. I think it was around September. Oh, maqale pha back pha ku 2018. Sikhulelwa kuMamazala in East London. Ugodukile. Uhlale Kapa. Siba nga conductor lona umncwabi. Imali ababeyibiza for ukubuyisa umzimbo se-Eastern Cape. Ndandibona into yoba ke nyani kuyanyanzeleka into yoba ibe khona i-intervention. I think imali yabizwa ukusuka e-Eastern Cape ukuza e-Cape Town yayi-more than imali yokungcwaba. Ngela xesha ikhona into enditshisayo ndiqonda imali mhlawumbi ndingahamba naye lo mntu zange ndawoyika mos umzimba wasekuqaleni. Then ekuhambeni kwethuba it comes back le idea sekudala kungcwatywa I think it's 2020 when I see i-services ezenziwa ngabantu, you know, and the monies that they pay. Now man, we need to change le nto yokungcwaba because this is ukungcwaba ayo business. Because the very first thing that you need to do, one, you pray, because these people, ngabantu aba religious, even if abakholelwa kuThixo, but there is something abakholelwa kuyo, and they know into yokubana ukusweleka kwalo mntu khona phaya khona. So one, you first pray. Secondly, when you go there kufuneka uzilungisa uyange ucinga into yoba okay ndizawubiza 20,000 okanye 30,000 uyapha uyokhala naba bantu. That means one, this is not a business, it's a calling. And ilandele umuntu wayo. Ndibonile ngisenzeka lonto kum yazi idea yoba no, maybe masingcwabeni mhlawumbi it's going to work for us. It was not an idea of a business but an idea of trying to assist people abasentlupheni. Through education zizile ke ezinye ideas ezifana ne-insurance because insurance mos xa uswelekelwe you don't have that money. So we decided now man, let's have insurance. Yes, bakhona Sanlam, bakhona Old Mutual. But Sanlam and Old Mutual will give you imali to go and look for umncwabe. And umncwabe uzoyiqonda obukleyimini. So the best is to finish everything you have. So we registered EFSP to become a micro-insurance. So Uvebi is not just a funeral service, but uyiyo ne-insurance company. Apho kwazi ukulungiselela khona imingcwabe nasiphelela ngapho. Kuzo zonke mos insurance, as you can see, your life covers, funeral insurance, disability cover, these schemes. We do help omasingcwabane because yazi ndoba ayisithi sodwa abanale idea yokungcwaba and ayisithi sodwa abanolubizo lokungcwaba. Kodwa abanye abantu umuntu uyafuna ubanceda abantu but akakwazi because of finances. Okanye akakwazi because akazazi indlela ekungenwa kuzo ukuze abe yisave business yakhe. So we introduce i-funeral underwriting okanye ukunderwrightwa komasingcwabane. Uyaqonda? Enye into elandelayo, team, ukusebenzisana nabantu is very important, mfundisi wami. I don't think you really have to go to church for you to receive this ilizwi likaThixo. Uvebi usekele ebuthixweni. Abantu esihamba nabo bonke you'll find out into yoba uba kangumshumayeli uyindodana, uba kayondodana uyinto ethile enkonzweni yakhe. We understand because we are all about lo mntu uhambileyo ubiziwe naye ngelakhe ixesha. Uyaqonda? So umntu wokuqala ke esam-approachayo singuVebi Group was uMr. Xolani Gama, and he jumped. It's not an opportunity esasimbizela yona. But ndathi xa ndiyibeka kuye yonke ndingazi noba bethu abaphi mna. All I knew was the insurance, all I knew was umntu ongasekhoyo uba masimenze njani. But uXolani came azosibonisa ukuthi no, we can go out there because we are known and we can do this. On top of uXolani, we've got so many people. The likes of Onkululeko, the likes of Osiya Jigele, the likes of Aban Base, Whittlesey, Abakhona, you know. Before the day because I couldn't explain so I think
I should also introduce i-team yethu as well as sebenza nayo and their roles dibe ndizawushiya ke ngoku indawo. We've got myself, I think everyone knows ukuthi ndiyintoni ke ngoku apha, the CEO of the company. We've got my wife, who director of the company, ndihambala napha ko CFO because andisakwazi ukhupha imali ngokwi-business yam. Kodwa bengikade ndizigele imali yam. You know. Sibe noXolani Gama. uXolani Gama is the service manager of the entire business, whether say Eastern Cape, Western Cape, nguye umuntu ozofika jonge into yoba siqhube njani efemelini. Mhlawumbi sikhulile nje, it's because he goes back there yena, kantimba phambi yondibela i-business. Kanti uyobuza emzini into yoba senze njani izolo. Uyaqonda? Sibe no-media man wethu uSiya Jikele, akaphelelanga apho naye zininzi into azenzayo, but ubuya sibona ku-Facebook and everywhere, it's all because of him. Sinobhuti Ndlovu ngapha Malizole Zuma apha emva kwakho. Ubhuti Ndlovu ujack of all trades and man noba wenzani apha. But le business, in terms of experience, I'm still very young kwi-funeral industry, but ulwazi endinalo nafike nalo. Somebody who came to my business and said to me, Jonga, there's no need for you to focus on e-profit when you want to do funerals for the community. Give a close to free service emzini ubone into abantu abazuza na. I think ufika kwakhe kanti moyika inoba saba na about 7 funerals and ivuyela ukufaka abantu, but i-business izile through him. Sibe no Bathandwa Ntswam. Ubathandwa is in operations okwakhe apha kule business, and trust me, we are doing very well with him, especially kweli cala leKhayelitsha nakweza ndawo sizoyikayo ke. Sibe no Mr. Sani, Mr. Sani being a qualified preacher, a Methodist church, naye kwelakhe icala, especially phaa ekufikeni komzimba ekhayeni, I see happy kakhulu phaa. He saved me the other day because ndiyazi Eastern Cape vele kuthiwe masichaze umzimba ubuhleli njani, akuphumi kwadololwa apha emlonyeni. So afika bengutata uVebi phaa, yonke into ke siyenzelwa nguye phayana. Ujoyiniwe ke Mr. Ngidi ngoku kula Lendoza kula department. Wigglesy ndicela nize front so that nizobonakala nina. I really need to introduce you. Ngokhawuleza okhulu please. Wigglesy. Ntsumpa yendawo Mr. Mbelebele. uVebi akazange Wigglesy ukuzoxutha imisebenzi yabantu. Asizanga kuzobaza ibusinesses zabantu. Asizanga kuzozishayinisa in any way. But one thing I think we need to remember and understand, business ne-class yayo. Sikwenye level, nabanye abangcwabi bakwenye level. But somewhere khona posidibana khona singabangcwabi. We have decided singuVebi into bana abe Wigglesy, let us take abantu base Wigglesy. Ibe sisonga sabo esi abazosiphatha ngokwabo imeme yabo. My job is to create jobs. Our umsebenzi is to make sure that they make money for the business so that bakwazi ukutya nabo. Ecaleni kwam ayingoWigglesy ke lona kodwa ke size naye. This is Ukhaya Kuze. Ukhaya Kuze is a specialist in body embalming, something that I don't think Eastern Cape yenziwa. I think we are the first to do that. What does that mean? Even if kwenzeka ntoni emotuary, kumke umbane, kune problem or anything, Ukhaya is here to make sure that imizimba is not being affected by that. So that would last forever. Whatever he's going to do on the bodies, asibi is part of abantu asithini, but it's a matter of treating the bodies. Yeah, ifundela, we've got a certificate in that. So Ukhaya is that specialist at the back of the mortuary. He's qualified, he's got certificates, we attended the classes together. Sibe nomvikeli Makaula. Umvikeli Makaula will manage a fleet yase Wigglesy. Yonke into ne-funeral service yase Wigglesy, the removals, delivering of imizimba ekhayeni and everything, as well as i-fleet yalapha ekhayeni. He's going to be responsible for that. Sino Aya
ibelele senimi yakho Alright, ke sino Aya abe we will see Aya has got a lot of experience with funeral industry. He's good. He's good in everything with funeral industry, especially sales. Nguye umuntu ozobe siphathele elocala apha, including i-funeral underwriting. Wonke umncwabi ozobe sizapha ezocela uba simnceda kakhulu, maybe kanjengathi or even more than us. Aya will be there to assist. Izotifika kuthi apha sesifumene zonke i-answers, but we will be willing to assist. Sincediswa ngu-Aya ukuthi sino Mr. Keka. Mr. Keka naye, he is a specialist in embalming. Knowledge yakhe together with Ekakhaya izosincedisa into yoba singaze ngenye imini kula situation kudla ngokuthi ekhayeni noma siwuthathe nomzimba siwubhekise engcwabeni before sibe siyaqhuba ne-service. Soze yenzeka apha because awuzuva nelincinci ivumba when it comes to imizimba yethu ngaba bantu bayi-2. Bobayi-2 aba bantu are qualified to do their job, and they will be assisting us as well in making sure that we leave the image that we are expecting from us. We will see. Diabulela kakhulu enkosi.